Un Tesalonicensenan capítulo 5 versículo 18 ta bisa nos, Sea agradecido den tur cos, pasobra esaki ta e boluntad di Dios pa boso den Cristo Jesus. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ta bini huntu awe ku un spiritu di gradisimentu. Nos ta yama bo danki pa tur kos. Nos ta yama bo danki pa e gran Dios ku bo ta. Danki pa bo amor inkomparabel mustrá na nos. I danki pa e bida eterno ku bo a ofresé nos. Danki pa a manda bo úniko Yu Hesus pa bin muri pa nos pikánan. Nos ta yama bo danki tambe pa nos sernan stimá, pa nos famianan, pa nos trabou i pa e bendishon di tin bida. Bo Palabra ta bisa nos ku nos mester ta agradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios den Kristu Hesus. P'esei, ku goso den nos kurason, nos ta yama bo danki pa tantu e kosnan bon i e kosnan malu. Danki, Señor Dios, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.